Siq hajatan siq panitia tekicanin jari amal soleh dan amal jariah, dan napi hajat daripada panitia untuk kelanjutan daripada pendidikan siq tewarisin siq Almaghfurlah Tuan Guru Muhammad Said, Tuan Guru Haji Ahmad Ja'far, Tuan Guru Haji Ahmad Fuaidi, dan kance para semeton-metonane akan terlaksana lebih semarak daripada saq lain. Mudah-mudahan hal niki jadi kenyataan, berakatil Fatihah. Deside Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sampun bebase, "Ittaqillah haitsuma kunta, wa atbi'is sayyi'ata al-hasanata tamhuha, wa khaliqin nasa bi khuliqin hasanati." Takutlah kepada Allah, leq mbe-mbe taoq tiang pelungguh. Kemudian, apabila tiang pelungguh terlanjur melakukan pegawean terlarang, maka aruan tan tumput ie siq pegawean bagus. Khaliqin nasa bi khuluqin hasanatin. Perlakukanlah manusia, berakhlaklah terhadap dengan lain dengan akhlak siq bagus. Telu pembadaq Deside Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niki tipaq tiang pelungguh, ternyata kedengarannya sangat sederhana. Sangat-sangat sederhana. Namun, leq siq telu macem nikilah taoqne berkumpul selapuq hasanah, selapuq kebagusan, baik kebagusan dunia maupun kebagusan akhirat. Kebagusan tiang pelungguh dalam menjalani kehidupan niki, napi pun caran tiang pelungguh tekicanin, insyaallah. Para pejabat misalnya, mulai dengan presiden sampai ketua RT, lamunne jauq siq telu macem niki, insyaallah selamet di dunia akhirat. Para pembisnis, apabila ne jauq siq telu macem niki, lengan pembisnis isiq kelas internasional, isiq memiliki aset sampai biliunan. Araq niki leq Cina tiang, sopoq bebalu bajang. Bebalu bajang niki nine. Bedoyang aset sekitar 575 triliun. Bedoyang aset bebalu niki. Ie baruq merariq dua kali merariq laguq berarti ie gagal dalam membina rumah tangga, namun sukses dalam berbisnis. Ndeqne bedoyang anak. Setelah ketuan, napi kunci daripada kesuksesan berbisnis? Maka araq rasa takut. Takut niki cuma takutne ndeq maraq ntan tiang pelungguh. Takut terhadap para pesaing-pesaing. Para kompetitor-kompetitor bisnis niki, ie kancane bersaing, ie takutane. Takut gen teunggulin. Misalne isiq gen beruqne taek tipaq 300 triliun, kemudian taek tipaq 400 triliun, nah niki ie siq takutane gen sampai mengungguli aset sampai lebih daripada 570 triliun. Ie siq takutane. Berarti rasa takut niki adalah merupakan salah sopoq daripada penyebab tiang pelungguh maju. Dalam bidang keduniaan sekalipun, yang dia disebut, kumbeqne Singapura ndeqne maju karena takut terhadap Cina. Kumbeqne Malaysia ndeqne maju karena takut isiq para pengaruh bangsa Melayu. Kumbeqne Israel maju karena ie takut leq Amerika. Kumbeqne Turki ndeqne maju jari negara Islam, siq maju leq dunia. Karena Turki niki memang takut gen tesaingin siq negara-negara non-Islam, negara-negara Eropa terutama sekali. Rasa takut niki akan menimbulkan suatu motivasi. Karena napi, dalam kaitannya dengan dunia doang, dengan agama, Abu Bakar Siddiq sampun bebase, "An-nasu salasu asnafin." Manusia niki telu kelompok. Sinfun ya'budunallaha ala sabilil roja. Sekelompok manusia beribadah karena berharap tame surga. Sinfun ya'budunallaha ala sabilil khauf. Sekelompok manusia beribadah karena takut tame neraka. Wa sinfun ya'budunallaha ala sabilil hub. Sekelompok manusia beribadah karena memang terdorong siq rasa cinta kepada Allah. Anteq de gelis bedait kance dengan siq cintaine. Sehingga gambaran siq Abu Bakar Siddiq, cinta niki timpal rajaq dait khaup, ente gambarang maraq misal kedit. Cinta niki misal awak kedit. Rajaq niki keletek siq kanan, khaup niki keletek siq kiri. Apabila salah sopoq doang daripada keletek siq dua niki peleng, tentu tiang pelungguh akan terhambat untuk sampai kepada tujuan. Napi lagi dua-duane. Misalnya tiang pelungguh berdasarkan cinta doang, tanpa rajaq dan khaup, maka padalah ibaratne maraq misal kedit mele keber sampai tipaq tujuan cepatne, laguq keletekne ndeq naraq. Keletek ndeq naraq. Maka takut kepada azab Allah ndeqne berarti tiang pelungguh menyekutukan Allah kance azab niki. Karena takut kepada azab sifatne adalah majazi. Sedangkan takut kepada Allah sifatne hakiki. Yang tidak bebasa Rabi'ah Adawiyah, siq jauq obor timpal jauq kocor. Bilang laiq obor doang jauq timpal kocor. Anti ketuan bunda, kumbe nade jauq kocor, gengku lalo nyiram neraka dengan. Sehingga ia nyebabang dengan beribadah karena takut dengan neraka. Ni obor ni gen kumbe, gen kaji gunayang untuk bakar surga, anti dua terak araq surga. Sehingga ia doang nyebabang dengan beribadah, mele tame surga doang. Lamun ndeq naraq lalo surga, mele beribadah. Allah Ta'ala berarti lebih menghargai surga daripada Allah Ta'ala. Nah, niki kan sifatne majazi maraq seberuq. Keinginan tiang pelungguh tame surga sifatne majazi. Keinginan tiang pelungguh wusul sampai kepada Allah sifatne hakiki. Jadi, anti tiang pelungguh ndaq sampai maraq nike, arti ndaq sampai napi. Kok kadang-kadang tiang pelungguh melet tame surga daripada bedait kance Allah. Kadang-kadang tiang pelungguh lebih takut kepada neraka daripada takut kepada Allah. Nah, lamun ndeq tiang pelungguh pisah iane, maka berarti tiang pelungguh teparanin menyekutukan Allah kance surga dan menyekutukan Allah kance neraka. Aneh ke. Laguq maraq seberuq, tetep anti tiang pelungguh pisah bahwa cinta adalah kunci. Cinta kepada Allah. Maraq misal awak kedit niki harus telengkapi siq khaup dan rajaq. Awak doang ndeq naraq tanpa keletek, maka ndeq bau. Sekeq doang ndeq naraq keletekne, ndeq bau keber secara sempurna. Nah, niki kan maraq siq sebut anu, "Asyirbal qatha hal may yairu janahahu, la'alli ila man qad hawaitu atiru." Ya. Eh, rombongan burung kato, araq kali antara kamu pada, anta pada isiq mele mesinggang keletek meq. Anti kegunayang lalo keber tipaq dengan siq cintainku ni. Ala, ya mustairu kulluna nastairu. Fa ayyu qutatin lam tuirka janahahu ta'isu bizullin wal janahu kathiru. Eh, dengan si mele nyinggaq. Si mele nyinggaq keletek lengan aku. Aku doang ku pada nyinggaq ne keletek ne. Dan ku gen beng side pada nyinggaq ne kene, kan ndeq ku beng keletek aku jarine. Lamun ndeq ku beng keletek, ndeq ku tao keber. Ngumbe tan ku gen keber, padahal keletek ndeq naraq. Niki ibarat daripada raja dan khaup. Khaup dalam Al-Quran, te ini artiang takut. Jadi takut khasyah, takut khaup, takut kemudian takwa. Sehingga niki beda tiang. Lamun takutne para wali tersebut khaup. Lamun takutne ulama tersebut khasyah. Takutne para wali ndeq berdasarkan ilmu, sedangkan takutne para ulama berdasarkan ilmu. Innama yakhsyallaha min ibadihi al ulama. Hanya saja si takut dengan tulen tuken oleh Allah Ta'ala adalah para ulama. Adapun oleh para wali, ala inna awliya Allahi la khaufun alaihim wa la hum yahzanun. Alladzina amanu wa kanu yattaqun. Dengan si khaup niki adalah wali. Ndeq bedeng rasa takut, ndeq bedeng rasa duka cita, ialah sai dengan isi beriman di takwa. Takwa kepada Allah. Jadi baik khasyah maupun khaup berkumpul dalam takwa. Jadi takwa niki maraq seberuq, maraq misal awak kedit, khaup niki maraq misal keletek kanan, khasyah niki maraq misal keletek kiri. Nikilah, ittaqillah haitsuma kunta. Kemudian, wa atbi'is sayyi'ata al hasanata tamhuha. Setiap kali tiang pelungguh terlanjur muniang ongkat-ongkat si lengih, isiq menyebabkan tiang pelungguh jari rugi, atau dengan lain jari tersinggung, maka aruan tan iringin isiq istighfar. Iringin ie isiq ngendeng maap, lamun araq kaitanne dengan sifat mengganggu dengan lain. Ngendeng maap. Kemudian tiang pelungguh banyak-banyak bertasbih, bertahmid, bertakbir. Sekali tiang pelungguh misalnya nunas maap niki, sekali tenyumpaq kanak, berarti kan nyumpaq diriq te mesaq. Karena mangkin laguq boy kurangan tiang. Lamun serai leang jaq, ih, begerapak, bageq gerik, sumpaq senaq tipaq kanak, tipaq wai niki. Laguq ndeq sadar bahwa diriq nyumpaq diriqne. Nah, apabila sadar, astagfirullahalazim, maka ku sumpaq anakku, masa sumpaq diriqku mesaq. Maka aruan tan istighfar, astagfirullahalazim, subhanallah, subhanallah. Maka termasuk masih wa atbi'is sayyi'ata al hasanata niki artinya genti. Genti siq lenge niki siq bagus. Misalnya, apabila sopoq waktu tiang pelungguh misalnya biasa melakukan perbuatan siq lenge, jeraq gawe pegawean lenge, genti ie siq bagus. Misalnya galeng, biasa tiang pelungguh, nunas maap niki. Kadang-kadang ini bilang waktu pada nginem tuak. Bilang waktu. Maka gentilah nginem tuak bilang waktu niki isiq napi? Nginem aiq zam-zam niki ibaratne. Nginem aiq isiq tetembeq siq bismillah dan alhamdulillah. Kemudian bersyukur setelah sekali nginem ie. Niki menggantikan kelengean isiq kebagusan. Tumput kelengean niki siq kebagusan. Paling tidak lamun tiang pelungguh bau total menumput kelengean isiq kebagusan, maka iringin. Iringin ie setiap kelengean niki dengan kebagusan. Niscaya pahala kebagusan niki akan menghapus total ke dosa-dosa daripada kemaksiatan. Nah, sangat-sangat penting masih adalah wa khaliqin nasa bi khuluqin hasanatin. Pada berakhlaklah leq semeton jari dengan akhlak siq bagus. Memang seringkali tiang sampaikan leq deriki endah bahwa akhlak siq bagus niki adalah menghormati, memposisikan dengan sesuai kance makomne. Lamun toang, hormatin. Lamun berian, periakan. Lamun pada umur tiang pelungguh, hargain. Niki kan kuncine akhlak niki. Akhlak niki ya ibadah isiq melingkup seluruh makhluk. Coba lamun tiang pelungguh indeng, lamun sembahyang hanya hubungan tiang pelungguh kance Allah untuk diriq mesaq. Puasa tiang pelungguh kance Allah. Zakat ialah tiang pelungguh kance kaum muslimin muslimat siq berhak. Impak memang bau tiang pelungguh gunayang untuk dengan siq ndeqne Islam, bahkan untuk hewan-hewan siq kasar pun bau tiang pelungguh gunayang. Laguq lamun akhlak niki lingkup seluruh makhluk. Bahkan berembe caran tiang pelungguh berakhlak leq Allah. Ngumbe caran tiang pelungguh berakhlak leq para malaikat. Ngumbe caran tiang berakhlak kepada rasul-rasul. Ngumbe caran tiang pelungguh berakhlak tipaq para alim ulama. Ngumbe caran tiang pelungguh berakhlak tipaq para pejabat. Ngumbe caran tiang berakhlak kepada inaq amaq, kepada anak, kepada tetangga, kepada guru, kepada murid. Niki akhlak. Apabila tiang pelungguh sampun melaksanakan akhlak niki, berarti visi utama daripada Rasulullah sampun tiang pelungguh tegakkan. Karena Rasulullah mengatakan, "Innama bu'itstu liutammima makarimal akhlak." Setetu-tetune aku ni tebangkit adalah untuk menyempurnakan akhlak. Akhlak, bahkan niki cara mangkin araq semacam plesetan niki dan "Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq." Kemudian araq dengan isiq ndeq mele kena khalaq. "Iqra bismi rabbikal ladzi khuliq." Bacalah dengan nama Tuhanmu yang menciptakan. Niki siq tulen-tulen. Laguq balikne jari "Iqra bismi rabbikal ladzi khuliq." Siq khuliq niki kan diciptakan artine. Tuhan yang diciptakan. Baca dengan aran Neneq meq siq tepinaq niki. Ente minaq diriq meq Neneq. Kan lamun tiang pelungguh serminan nggih, dengan India pasti Tuhan siq pinaqne niki bulune keriting. Bulune keriting, idungne mancung, matene melotot. Laguq lamun Tuhan siq pinaqne siq dengan Cine, pasti bulune Lurus, rebonding. Matene sipit, idungne pesek. Muene bunder, gemek. Niki Tuhan pepinaqang dengan Cine, dengan Jepang, mirip-mirip. Mirip-mirip. Karena napi? Tuhan yang diciptakan. Tuhan siq pinaqne mesaq. Kan masalah sejarah minaq neneq niki leman zaman laeq. Coba bayangkan Umar bin Khattab doang. Kadang-kadang ie minaq meq neneq. Laguq ie ngaken neneq. Ie ndeq lam motan Umar bin Khattab, geleq-geleq ngesiq, ie nangis. Geleq-geleq nyengkiki kiriq. Kumbeq nante ngesiq nangis, sehingga ie inget bahwa diriqne siq numput anakne siq masih idup. Ndeq waktu ngeduk. Baokne kene siq kerepok, tesediqang siq kanak niki. Demen wah sampe dade, anten tendang, kanak niki langsung tumput idup-idup. Ingetne siq Umar bin Khattab leq waktu siq menganut agama Islam, nangis siq. Kemudian kadang-kadang rere, ie inget isiq minaq sawik, sawik niki artine kurme teromboq tepung, timpal gule jamaq, pinaqne jari patung. Tene lekep doang niki Umar bin Khattab. Lamun lapah ie sugulang ie keloran. Ite ngaken neneqne mesaq. Ie nyebabang ie rere. Nah, niki. Ie nyebabang ie rere. Nah, nikilah, "Wa khaliqin nasa bi khuluqin hasanatin tamhuha." Termasuk maraq atur tiang siq baruq, berembe caran tiang pelungguh berakhlak kepada guru. Niki, alhamdulillah, siq hadir banyak para alumni Pondok Pesantren As-Saidiyah. Maka, untuk mewujudkan akhlak terhadap para guru, terutama sekali almarhumah Tuan Guru Haji Ahmad Fuaidi, berarti tiang pelungguh harus berupaya ngelanjutkan. Napi side menang siq beliau niki? Side menang ngaji. Menang ngaji. Maka alhamdulillah, dengan araqne santren niki juluq. Ndeq wah sepi isi pengajian. Tanda bahwa para zuriah daripada beliau sangat meluluskan cita-cita beliau. Sehingga boleh beliau meninggal dunia, leq bawaq tumpukan tanah, tapi cita-cita beliau tetap hidup. Sai ngidupang ie adalah zuriahne. Termasuk dalam hal ini adalah para alumni. Napi yang diinginkan oleh beliau? Menginginkan lembaga pendidikan beleq. Karena, ya, umur ini kan terbatas. Beliau terbatas umurnya, tetapi umur terbatas tidak bisa membatasi keinginan. Keinginan nikilah isiq laun napi mendorong daripada para zuriah dan para alumni untuk napi mewujudkan keinginan dan cita-cita beliau. Supaya amal jariah beliau niki akan terus mengalir, akan terus mengalir. Dan beliau juga, tiang pelungguh yakin, adalah menginginkan bahwa dirinya berbuat baik kepada orang tuanya, Tuan Guru Haji Ahmad Ja'far, yang menginginkan juga pengajian tetep araq. Kan niki. Tuan Guru Ahmad Ja'far pun maraq nike, ingin meluluskan cita-cita daripada orang tuanya, Tuan Guru Haji Muhammad Said. Maka terus berkesinambungan. Mangkin zuriah daripada beliau-beliau niki cukup banyak, memiliki kapasitas ilmu yang cukup luas. Tinggal di-manage keilmuan niki menjadi sebuah suatu lembaga pendidikan, taoqne isiq mengembangkan ilmu. Sehingga maraq pepatah dengan Sasak, lamun ilmu no ndeqne teamalan, maka misalne maraq jagung. Lamun sebiji jagung tiang pelungguh talet ie, pastine bebuaq jagung niki, lalu sebuaq niki kadang-kadang rata-rata 10 lah anune. Si sebungkil jagung niki 10. 10 niki jemaq talet ie, ngoneq-ngoneq jari sehektar, jari segudang. Niki araq sebiji jagung. Araq sebiji jagung. Sebalikne, tiang pelungguh buluyang jagung segudang, laguq sebiji pun ndeq araq tetalet, bulat jari dalem gudang niki, bahkan jari makanan temberini. Niki ibarat daripada ilmu siq ndeqne tekembangan. Maka, yang diinginkan oleh para al-maghfurlah al-mukarramun yang telah mendahului niki adalah menginginkan agar ilmu niki terus berkembang, berkembang. Karena beliau-beliau niki mukasyafah, melihat masa depan manusia niki berembe setelah 10 tahun mendatang. Ie nti terus-menerus, napi siq sampun tebasayang, "Addibu auladakum Fa innahum ya'ishuna fi zamanin ghairi zamanikum niki harus tiang pelungguh amalkan. Pada didik pi jajarin tiang pelungguh. Sengaq gene idup leq sopoq masa si berbeda kance masa tiang pelungguh. Boleh tiang pelungguh, napi, al jannatu tahta aqdamil ummahat. Surga itu berada di bawah telapak kaki ibu. Tetapi ibu pun akan terjegal masuk surga karena daripada anaknya. Lamun ndeq tiang pelungguh didik ye, memang tiang pelungguh misal beribadah luar biasa, tapi anak niki tiang pelungguh terlantarkan. Lemaq gen keberatan ke anak niki. Ndaq tamang surga aman kaji, ya Allah, ndaq tamang surga inan kaji. Karena lantaran ie ndeq nerumuq kaji, anteq kaji maraq niki. Burung tetamang surga. Lantaran napi? Lantaran ndeq nerumuq anak. Maka oleh sebab nikalah wadah yang perlu tiang pelungguh bangun adalah untuk menampung. Nampung napi? Keinginan daripada tiang pelungguh saq lingsir-lingsir untuk mendidik bejajarin tiang pelungguh. Niki sangat luar biasa tiang. Maka kepada para alumni, napi yang dicita-citakan oleh Al-Maghfurlah, silakan diwujudkan dalam bentuk permanen supaya apa yang beliau-beliau saksikan dilakukan oleh para alumni niki akan membahagiakan mereka di alam barzah. Dan mudah-mudahan dengan demikian alam barzah mereka akan semakin indah dengan sebab upaya daripada para alumni, para zuriyah daripada almarhum-almarhum niki melanjutkan cita-citanya, mengamalkan ilmunya dan mengembangkan ilmu. Nah, niki yang bisa saya sampaikan dalam kesempatan niki yang berdasarkan sabda Rasulullah, "Ittaqillah haitsuma kunta wa atbi'is sayyi'atal hasanata tamhuha wa khaliqin nasa bi khuliqin hasanatin." Atas segala perhatian pelungguh sami, tiang sampaikan banyak terima kasih. Atas segala kekurangan dan kekhilafan, nunas maaf sebeleq-beleqne. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.